Aleluya loo. Nous remercions le Seigneur ce matin pour sa grâce et son amour infini. Migalɔ ame nɔ mi dzesi. Míede akpe na Mawu le ŋdɛ ya ɖe eƒe amenuveve kple eƒe lɔlɔ̃ ta. Edzi vɔ. Edzoa. Ok. Shalom. Shalom everybody. Hallelujah. Shalom na ame sia ame. Amen. Shalom à tout le monde. Hallelujah. This is the day the Lord has made for us. Amen. C'est le jour que le Seigneur a programmé pour nous. Esia nye ŋkeke yi ke Yehowa Mawu wɔ na nye kple wò. Mawu wɔ ŋkekea na meka nye kpakple. Amen. Mawu wɔ ŋkekea na nye kpakple. Praise the Lord. Nous bénissons le Seigneur pour ça. Míede akpe na Mawu ɖe ta. Nous allons rentrer maintenant dans notre message. Nous sommes en train de parler du Saint-Esprit. Et ce matin, je vais faire encore un petit résumé de 5 minutes. Nous allons continuer. This morning, we are going to summarize what we are teaching, what we are saying, so we can continue now. Míagalé nuwo ƒoƒu vi ɖe koa, eye míayi dzi vɔ. Fi ya yi ke medza lé nuwo ƒoƒu ya, miɖo tom nyui ɖe, milé ŋku ɖe ŋutinye nyui ɖe, mikpɔ nuawo hã nyui ɖe. Amen. Mawu nya yi fiam mí lea, me woma ɖe teƒe ame etɔ̃, vɔa melé wo katã ƒoƒu le gblɔe ɖe du, vɔa ema ɖe teƒe ame etɔ̃. Ta maɖe ame etɔ̃awo keke fia wò fifi la. Amen. L'enseignement dans lequel nous sommes s'est divisé en trois parties, mais j'ai regroupé tous les trois là en un seul enseignement. Maintenant, dans ce résumé de 5 minutes là, je vais diviser ça. Je vais te faire comprendre les trois étapes de l'enseignement. Our message, our lesson, our teaching, what are the message inside or the message we are using, the message we are teaching now here, we can separate it. It's three messages, and we gather it to one message. So I want to separate it step by step so you know clearly. You will see it clearly. So I want to summarize everything. So follow me. Amen. Notre premier message, nous parlons du Saint-Esprit. C'est ça, non? Nous parlons du Saint-Esprit. Et le Saint-Esprit, le message sur le Saint-Esprit s'est subdivisé en trois. Prions maintenant. Let us pray. Everlasting Father, once again we want to praise your holy name. You are the better teacher. Come and teach us. Come and let us hear your truth message. Talk to us. We are ready to hear you. In Jesus' mighty name. Amen. Amen. Somebody can clap to Jesus. Quelqu'un peut acclamer le Seigneur. Amen. Ici, dans ce ministère, c'est là, dans ce ministère, nous avons appris que si nous allons acclamer le Seigneur, obligatoirement nous devons nous mettre debout. Le haya me mi srɔ̃e be ne wobe woaƒo asikpe na Yesu, ezi mía dzi bena míanɔ tsitre nu. In this ministry, we learn it that if you hear that we want to clap the Lord, up, you have that obligation to stand up. 1, 2, 3. Let us clap the Lord. Na míaƒo asikpe na Yesu. Ƒo asikpe na Yesu. Amen. Thank you. Akpelo. Merci. Amen. Donc, le message sur le Saint-Esprit, le premier verset que nous avons utilisé, bien, le premier passage que nous avons utilisé se trouve dans Galates chapitre 5. Galates chapitre 5, le verset 18 à 23. On a parlé des choses qui nous empêchent à être en communion avec le Seigneur. Maintenant, du verset 22 à 23, on a parlé des fruits du Saint-Esprit. Donc, premier verset, premier message, les fruits du Saint-Esprit. Pour ceux-là qui notent. Tout le monde note d'ailleurs. Les fruits du Saint-Esprit. Je suis en train de faire seulement un résumé. Les fruits du Saint-Esprit. En première position. Nous avons trouvé ça dans Galates chapitre 5, le verset 22 à 23. C'est bon? Maintenant, deuxième passage. Deuxième passage. Nous avions trouvé ça dans Ephésiens chapitre 4, le verset 11 à 13. C'est ça, non? Le verset 11 à 13. Et là-bas, nous avons parlé de l'appel. Appel au ministère. Donc, c'est de ça, appel au ministère. Ou bien appel ministériel. Appel au ministère, appel ministériel. Appel au service de Dieu. Les trois phrases, tu peux écrire un. Appel au service de Dieu, appel ministériel, appel au ministère. Ephésiens 4, verset 11 à 13. Je recommence. Le premier message a parlé des fruits du Saint-Esprit. Nous avons vu ces fruits dans Galates chapitre 5, le verset 22 à 23. Maintenant, le deuxième message concerne l'appel au ministère, l'appel ministériel, l'appel au service de Dieu. Ephésiens 4, verset 11 à 13. Ça 12 à 13, c'est bon. Ephésiens, voilà, 12, 11 à 13, c'est bon. Le troisième message maintenant. Troisième message. Nous avons parlé maintenant des dons du Saint-Esprit. Les dons du Saint-Esprit. Nous avons vu ce passage dans 1 Corinthiens chapitre 12, le verset 1 à 13. C'est à 13 on s'est arrêté. Verset 1 à 13. Les dons du Saint-Esprit. Donc le message sur le Saint-Esprit est subdivisé en trois parties, trois étapes. Les fruits du Saint-Esprit, l'appel par l'Esprit, l'appel au ministère et les dons du Saint-Esprit. C'est bon? Ok. We are talking about the message about the Spirit of God, the Holy Spirit. That message, we subdivide it by three steps. The first one, we saw it in Galatians chapter 5, verse 18 to 23. But 18 to 21, we saw the fruit, the bad fruit, who can stop us to not do the will of God. So we saw the fruit of the Spirit, what the Lord called us to bear for Him, so we can live that life and please Him. We saw the fruit of the Spirit of God in Galatians chapter 5, verse 22 to 23. It's okay? The first step. The second now, we saw it in Ephesians chapter 4, verse 11 to 13. There we can see the call for ministry. The call. The Lord called us for his service. Call us the ministerial call. Ministerial call. The Lord called us for his ministry. So the call for ministry. Ephesians chapter 4, verse 11 to 13. Okay. The third one is the gift. So you understand very well now. The fruit, the call by the Spirit, and the gift by the Spirit. The gift by the Spirit, we saw that verse in First Corinthians chapter 12, verse 1 to 13. 13. So it's what we are saying. Fifia ma trɔ va amegbetɔwo gbɔ. Mawu nya yi mi le gblɔ ku ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe ŋutia, ema ɖe teƒe 3. Akpa gbãtɔ mi le ƒoƒo ku ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe kutsetse wo ŋuti. Eye mi kpɔ Mawu nya ma le Galatatɔwo ƒe agbalẽ ta 5. Kpukpui 21 ɖe 30. Vɔ mi tse gɔme le kpukpui 40. Kpukpui 40 ɖe 41 le ƒoƒo ku ɖe kutsetse baɖa eyiwo ke mele be míatse o. Eyiwo mawɔe be mi kple Mawu dome la nɔ nyui ɖo. Mi kpɔ le Galatatɔwo ƒe agbalẽ ta 5. Kpukpui 40 ɖe 41. Ta kutsetse yi gbɔgbɔ kɔkɔe alo Mawu le yɔ mi be míatse na yea wole tso kpukpui 22 yi ɖe 23. Fi ma míakpɔ lɔlɔ, dzidzɔ kple bubuawo katã. Mi le se nua gɔme alo? Mele mɛ ne miase gɔme nyui ɖe. D'accord. Ɖoƒe velia. Mikpɔ yɔyɔ, yɔyɔ na Mawu ƒe dɔ, yɔyɔ na dɔa, yɔyɔ na Mawu ƒe subɔsubɔ. Eye mikpɔ le Efesotɔwo ƒe agbalẽ tame ene, kpukpui 1 yi ɖe 50a, woƒo na mi ku ɖe yɔyɔ ŋuti le fi ma. Woyɔ ame aɖewo be woanye apostolo, woyɔ ame aɖewo be woanye prophet, woyɔ ame aɖewo be woanye evangelist. Woƒo ŋku ɖe yɔyɔ ŋuti le fi ma. Biabia ɖe le Yesu bia me ya bia mi zã ɖe ya. Yɔyɔ ŋuti. Kema Efeso ƒe agbalẽ tame ene kpukpui 1 yi ɖe 50. Ok. Ɖoƒe etɔ̃lia. Mele wɔ le le ƒoƒoe ma lo le nufiafia mi le mea. Ɖoƒe etɔ̃lia mi ƒo ŋku ku ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe nunanawo ŋuti. Mi kpɔa kutsetse, yɔyɔ kple nunana. Ta gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe nunanawoa mi kpɔ le Korintotɔwo ƒe agbalẽ gbãtɔ eta 20 kpukpui gbã yi ɖe 50lia. Amen. Korintotɔwo ƒe agbalẽ gbãtɔ eta 20 kpukpui gbã yi ɖe 50lia. Fi ma mi ƒo ƒo ku ɖe nunanawo ŋuti. Nunana kawoe mi kpɔ le fi ma? Ɖeɖefia, nunya, sidzedze. Mi le kpɔ vivie? Ɛ? Ok. Ta nusɔsrɔ̃ yi mi le srɔ̃ le gbɔgbɔ kɔkɔe ŋuti aƒe lele ƒoƒoa ye ya. Enyo be meme na mi nenema? Eme kɔ alo? D'accord. Fifia biabia ye ya. Hafi míage ɖe eɖetɔa me. Le gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe kutsetseawo me, le gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe yɔyɔawo me, le gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe nunanawo me ɖe, eka ye su asiwò? Eka ye nète ŋu xɔ? Biabia bubu le, biabia velia le. Biabia velia míabia zi ɖeka hafi mava yi ɖe gbe kpɔtɔeawo dzi. Ewɔ ame aɖe yi gblɔ be ye tsa ye le subɔ Mawu yi xɔ Yesu Kristo ɖe. Nu ka nète le wɔ na Mawu le kutsetse nunana gbogbo yawo me ɖe? Eka nu kae nète le wɔ na Mawu le eme? Ava tsɔtsi, aɖu ɣe nyuiɖe, adzi ha nyuiɖe, agli. Ese Mawu nya do gbe ɖa dza ɖe ayɔ fire adzo yi aƒe me. Ye nye dɔ yi wɔm nèle be Mawu ƒe dɔa nayi ŋgɔa, wò tame le eŋuti. Mi mele trɔ susu ne mianya be míaƒe fiya vava ɖe woyɔ mi va bena míava wɔ dɔ ye o. Eye mía ame yiwo teŋ dze agbagba te le wɔ ɖe le eŋuti hã, mi mele tsɔ ɖeke le eme o. Mi mele lé be nɛ kple susu ya bena ɖe eyi nye hã meva Yesu gbɔa, edɔ yi ke nye hã mate wɔ na Mawu nyea, eye ya wɔm mele o. Mi metsɔe nenema o. Even hadzilawo hã, wodzi ha ɖeke matsɔlemetɔ. Nuƒolawo ƒo nu ɖeke matsɔlemetɔ abe ɖe wole zi woa dzi. Mikro la nɔ anyi, hadzila la tɔ te. Magblɔ mia tɔa nenema, mesiame nese. Mikro le anyi. Hadzila la nɔ dzi ha nugbalo. Be gawo tsɔ le ƒle nua kple susu be miate zɛ. Mena miawɔ miaƒe kpɔɖeŋu. Exɔa me la ƒo ɖi. Ame yi la kplɔea, woadi do kpo. Egbea la ɖɔ le xixe. Ame yi la kea, woadi do kpo. Nu ka wɔm nèle be Mawu ƒe dɔa nayi ŋgɔ? Ewò yi xɔ Yesua ɖe, eka wɔm nèle le eme? Bu tame le ŋuti. Mele lé mawunya katã le ƒoƒoe ya. Eka wɔm nèle le eme? Míaƒe tsɔtsi, Kristotɔ menye, nye hã mele subɔ Mawu. Eka wɔm nèle be Mawu ƒe dɔ nayi ŋgɔ? Ta ne wotsɔ ɖe na wò le eme la, kpɔe be eyi wotsɔ na wò be wò hã nàte ŋu wɔ na Mawu ƒe dɔ le Mawu ƒe ŋkume be dɔa nate ŋu ayi ŋgɔa, eye ya lé be nɛ nàwɔe nyuie. Eme ye wole fetu ge na wò le. Eƒe fetu woatu na wò. Ta mia hadzilawo, miawo ya minɔna kplɔta, minɔna pastɔ ŋuti. Woatsɔ dɔ ya na wò be wɔ abe yi mawɔ. Woatsɔ ya na wò be wɔ ya abe yi mawɔ ya. Woagblɔ na wò be he wòe la wɔe abe yi mawɔe oa? Anyo wu be nàdo go le ameawo dome kpoo. Ne menye nenema o, màte ŋu va na akɔnta o. Màte ŋu va nɛ o. Parce que egbe yi Mawu tsɔ na wò, ame ɖe ɖi ɖase na mi ŋtsɔ bena yedze dɔ ɖe wowɔ dɔ na ye. Ye womenya o, wotso yi ƒe ve me be ka, eka ɖe yi ke nana míƒona ƒua, wotso ka. Yetsi mumui abe ɣleti 8 le yi ƒe ɖeka. Mawu ye va ve nu to ɖeɖefia ɖe, to amenuveve ɖe me. Ye gbɔgbɔ kɔkɔe va trɔ wɔ dɔ nɛ, ye be tɔ nu ƒoƒoƒo. Ne Mawu na wò gbea, ena wò gbe be nàte tsɔ kafui. Ame geɖewo le vɔ ya elɔ be yeadzi ha, elɔ be yeaƒo nu. Wɔe nyuiɖe loo. Wɔe nyuiɖe, elabe le akɔta na ge le dzi. Miame yiwo tsɔ miaƒe agbe le fee. Megblɔ na mi alo megblɔe alo nu yi nàte ŋu wɔa, wɔe nyuiɖe. Ta dɔ ɖe sia ɖe yi ke ame sia ame ate ŋu wɔ le nunana gbogbo yawo me, yɔyɔ gbogbo, kutsetse, yɔyɔ kple nunanawo, ɖi ke mele eme yi ke le ate ŋu awɔa, wotsɔ ɖe na wò be nawɔa, wɔe nyuiɖe lo. Mele dzo le mia gbɔ. Je suis en train de parler des trois étapes dans le message à propos du Saint-Esprit. On a subdivisé ce message par trois. Les fruits du Saint-Esprit, l'appel au ministère et les dons du Saint-Esprit. Donc ici, il y a une question. Parmi ces étapes, ou bien parmi ces fruits, ces appels et ces dons, lequel tu as reçu? Et si il advenait que tu as reçu un, agis en fonction de ton appel, en fonction de ton fruit que tu as reçu, en fonction de ton don. Sinon, tu auras à rendre compte. Et quelqu'un qui dit qu'il est chrétien, parmi toutes ces choses que le Saint-Esprit renferme, et toi tu vas te dire que tu n'as rien reçu. Non. Toi aussi tu as reçu quelque chose. Est-ce que tu es en train de travailler là-dessus? Agis maintenant. Travaille là-dessus. J'ai donné l'exemple des chantres, des instrumentistes. Ils s'asseyent près ou bien proche de l'autel. On voit le pasteur, la chaire, on voit les chantres. Ça veut dire qu'ils ont occupé aussi un travail très capital. Et si tu as reçu ce ministère, ce don, cette grâce de chanter, et on te dit fais ceci, tu dis je ne fais pas. Fais ceci, je ne fais pas. Venant à cette heure, toi tu viens à l'heure qui te plaît. Il serait mieux pour toi de quitter le groupe. Parce qu'à la fin, tu ne peux pas rendre les comptes. Ce pourquoi le Seigneur t'a amené dans le ministère, dans l'église, c'est pour que toi aussi tu puisses rendre service dans ce à quoi, ou bien dans ce qu'on t'a donné comme don. À la fin, tu auras à rendre les comptes. Les chantres chantent nonchalamment. Les instrumentistes jouent leur instrument nonchalamment. Oubliant qu'à la fin, ils auront un compte à rendre. Moi, je ne suis qu'un gongonneur, un envoyé, un serviteur. Chacun de vous, rappelez. Tu n'es pas venu en Jésus pour rien. Tu es venu pour un objectif. Fais ce qu'on t'a demandé de faire. Fais ce qu'on t'a dit de faire. I'm talking about the three steps in this message of Holy Spirit. The first one, the fruit of the Spirit of God. The second one, the call for the ministry. The third one, the gift. Among those, you don't receive anyone. Which one you receive? Work on it. The Lord call you. You are in this ministry. You are before Him. You are a Christian. Not a Christian, an empty Christian. A Christian with a fruit, a gift, a call of the Spirit of God. So if you are here, you are here to serve God through what He gave you. So if you are a Christian, you can be rejoiced, glad that you are a Christian, and you cannot serve God through that gift, that call, that fruit. Make sure that you are doing something for God. I use the choirs like example. They are singing as they want. They are playing things as they want. They forget that they will give account at the end. Let everybody do what they call him for. Hallelujah. Let everybody do what they call him for. Amen. Everybody do what they call him for. Because at the end, we will give account one by one. Le nuwuwu, míawo katã mi le akɔta na ge ɖeka ɖeka. They say come on time. You cannot come on time. It's better for you to quit the group, to leave them. Nenye be mate ŋu va ɖe game dzi, mate ŋu do to le grupua me o, mate ŋu zɔ o la, ɖe ɖoɖoawo nua, anyo be manɔ grupua me o. Nu yi ŋuti mele kpaŋkɔ hadzilawo elabena dɔ veve wɔm mi le. Ne miawo keke mianya be woyɔnɛ be hadzidzia nu gãe. Nenema wofia mi le Pentekote. Hadzidzia nu gãe. Mawunya yi mi le gblɔ eye ko wotsɔ dzina ha. Hadzidzia nu gãe. Eta hadzilawo surtout ya ɖo la ɖe be na mia ɖokui gbã. Mianya dɔ yi wɔm mi le. Mele gblɔ le hamea katã ƒe ŋkume elabena miawoe le dzi egbe. Etsɔme bubu hã gbɔna. Ɖo nye magava kpɔ yi agava gblɔ nenema ke o. Nu sia nu wotsɔ na wò be nawɔ le Mawu ƒe aƒe me, wɔe na Mawu ƒe bubu. Elabe ye le akɔta na ge. Vɔ be wɔe ya be ao, mikplɔ xɔme be ao, va míadze ya be ao, va ɖe game dzi ya be ao. Wobe míadze atre ma gɔme ga gatɔ kple afa eva ga andre. Me ka ye le wɔm na? Me ka ye le wɔm na? Wò ŋutɔe. Nenema ke dziƒo ƒe game hã, ne menya o, nàtsi megbe le ŋuti. Mawu neve mia nu. Ate ŋu ble vi, ate ŋu fe, megable vi kple Mawu subɔsubɔ. Mikpɔ ma, nyemefena kple Mawu subɔsubɔ ni. Mele agbagba dzem ŋkeke sia ŋkeke. I'm trying every day. I'm not joking with the service of God because I know that it for that they call me. They call me for that. I cannot joke with it. Je ne m'amuse pas avec le service du Seigneur parce que je sais que c'est à cause de cela qu'on m'a appelé. Est-ce que tu sais que tu es appelé pour ça? Ne t'amuse pas. Surtout les chantres. Surtout les chrétiens. Especially Christians. Especially choirs. Don't joke with your life. We are going to the end. Jesus will come very soon. Nous sommes en train d'aller vers la fin. Et Jésus va arriver très bientôt. Quel compte tu auras à donner? Which account you will give to the Lord if he appear now? Nenye be Yesu mi le gblɔ gɔme bena ɣeyiɣi gbɔna, Yesu gbɔna, mi va ɖo nuwu. Ɛ̃, ènya be mi va ɖo nu hafi ele fefe kple wò subɔsubɔa? Ne Yesu do fifi la ɖe, akɔnta ka le dza na? Nya ka le dza gblɔ nɛ? Nu ka le dza tsɔ na akɔnta? Gayime dzro nàva, gayime medzro mava o. Ne dzɔ dzi na wò nàva subɔ, ne dzɔ dzi na wò mava subɔ o. Ne dzɔ dzi na wò nàva dzi ha, ne medzɔ dzi na wò mava dzi ha o. Nyawoa? Ne dzɔ dzi na wò nàva kplɔ hame, ne medzɔ dzi na wò mava o. Ne dzɔ dzi na wò nàva kplɔ xexea, ne medzɔ dzi na wò mava o. Ne dzɔ dzi na wò nàva tutu zikpuia, ne medzɔ dzi na wò mava o. Meka ye le wɔm na? Ènya be Yesu agbɔna zã ɖea? Ɖevia ƒo tame le ŋuti. Akɔnta kae le dza na wò? Ele wò ŋutɔ gbɔ. Akɔnta ka na ge nèle? Quel compte tu auras à donner au Seigneur s'il apparaît maintenant dans les nuées? Nous tous, nous parlons de la fin des temps. Oui, nous sommes à la fin des temps. Maintenant, si Jésus apparaît, quel compte tu auras donné? Mia ŋutsuwo, mia ɖeviwo, mia nyɔnuwo, akɔnta ka na ge mi le? Men, children, women, which account you will give to the Lord if he appear now? Si le Seigneur apparaît maintenant, quel compte tu auras donné? Qu'est-ce que tu as pu faire pour le Seigneur? Eha la yi ŋgɔ, ame ka gbɔ be la tso? Miawo gbɔ be la tso. Si le corps de Christ va avancer, ça va dépendre de nous. If the church of Christ will grow, it will depend on us. What are you doing to promote the church of God, the body of Christ? Qu'est-ce que tu es en train de faire pour faire avancer l'œuvre de Dieu, pour faire avancer le corps de Christ? Nu ka wɔm nèle be nàte ŋu atutu hamea ɖe ŋgɔgbe o? Nu ka wò ya wòte le wɔm? Agbagba ka dzem wò ya nèle? Lɔlɔ̃tɔwo, mele du ƒum abe ɖewo le nya me ene, elabe menya nu yi ke ƒe du ƒum mele. Ɛɛ, meɖo la ke gblɔ afia ke ɖe Mawu nya me gake mate gblɔ le fia me ɖe fu. Etsɔ Mawu gave nunye, megayi tutu ɖo ɖe ɖeka ke, eye megava xɔ ɖaseɖiɖigbalẽ ɖeka va ke. Etsɔ ɖeka. Nu ka kplam nèle ne èle se nya mawo le ŋutinye? Emi ko bali pasi ke ma. Aɖo ŋku ɖe nyina ke aƒe. Amen. Hier, par la grâce de Dieu, je parle de servir, rendre service. Dieu m'a fait grâce de me faire former encore dans une formation. Et j'ai reçu encore un diplôme. Le dimanche passé, je vous ai montré deux diplômes. Et aujourd'hui encore, je vais vous montrer encore un diplôme. Qu'est-ce que tu apprends de moi si tu m'entends parler de ces choses? Nu ka kplam ne le ŋutinye ne le se nya mawo? Etsɔ metsɔ diplôme ya va, egbe metsɔ diplôme ya va, esu be menɔ anyi abe tɔwò enea? Nu ka kplam ne le ŋutinye? What are you learning from me? Last Sunday, I show you two certificates. Yesterday, by the grace of God, I brought one again. What are you learning from me? I didn't sat down like a lazy person. I'm trying, I'm running. I know that Jesus will appear very soon. I'm trying to do my best. Mais la je suis en train de me forcer pour faire le minimum possible. Nous, Amen. Oh, amen. Amen. Si. Certificat me de demain. Mais quand même, on est vaqué. Alléluia. Wole formation ɖe. Formation le ku ɖe dɔnɔɖokuisi ŋuti. Eye ƒe tanya ye nye ya. Atrɔ zu ame dɔwɔla nɔɖokuisi ƒe tutuɖo. Donc je suis en train de parler de la formation que j'ai été hier, qui a pour titre ou bien thème devenir un élite entrepreneur. Devenir un élite entrepreneur. Amen. So that school I went yesterday, that seminar or formation I went yesterday, their name is what they put like as a target. He said that to become a higher entrepreneur. Hallelujah. So I don't have time to talk about that. See my certificate. Yesterday's certificate. That's all. That's it. Voici le certificat que j'ai encore reçu hier. C'est pas différent du certificat qui a été montré le dimanche passé. C'est différent, non? Voilà. Je cours. Je me bats. Je me force. À force de faire, on deviendra le faiseur. Hallelujah. Ana baba dze be yawɔe ava zu ewɔla. Try to do it, to do it, to do it. You will be the doer one day. Hallelujah. One day you will be the doer. Not the chopper, but the doer. C'est pas le mangeur, le bouffeur, mais le travailleur. Mais il nuɖula o, nuxɔla o, vɔ dɔa wɔla. See my certificate, yesterday certificate. I got one more. Megaxɔ ɖeka ke. Enɔ anyi da ɖea? Eye nu ka srɔ̃ƒe me yi? Wobe une formation intensive de Life Plus sur la pisciculture. Nu ka me va yi srɔ̃? Akpanyinyi. Leke wonyina akpavi. Leke wonyina akpavi. Akpa. Miaƒe alogo nye alo ɖuna ga na mí. Menya leke wowɔnɛ o. Nye ya meva yi srɔ̃ etsɔ. Ɖaseɖiɖi gbalẽa me. Leke wonyina akpavi. Leke wonyina akpa. La pisciculture. Leke wonyina akpa ɖo. Eye medi akpe na Mawu bena le ministère me Mawu na mi technicien ɖeka ke le eta ƒe suku la me le akpanyinyi ƒe akpa dzi. Ta ne nye be metɔ dzi fifi alo míawɔe fifi la la, mía ŋutɔ mi ɖo technicien ke la va lé ŋku ɖe nuawo ŋuti na mi. Alléluia. Par la grâce de Dieu, nous avons un technicien dans le ministère. Un technicien d'État. Il est à l'école, à la formation d'État. Et si je vais commencer aujourd'hui par faire la pisciculture, je me suis inscrit pour la formation sur l'escargot. Mais le groupe, les gens étaient venus très nombreux. Donc on a partagé le groupe en deux et on m'a mis dans les gens qui vont suivre la pisciculture. Donc j'ai suivi la formation sur la pisciculture. Peut-être c'est le choix de Dieu, je ne sais pas. Donc nous avons un technicien d'État. Bientôt il va sortir de sa formation. Et lorsqu'on va commencer par élever les poissons, Il sera là pour nous accompagner. Que le Seigneur soit loué. Alléluia. So, see, my certificate I got yesterday is about how to elevate. Eh? It's elevate, Abi. How to produce fish is what I learned yesterday. So, by the grace of God, we have a technician in this ministry. He is in the highest school of the government in this city, in this country. So the time we stand up to do it, that technician will help us to teach us the way we can do it very well. Amen. Donc nous avons un frère technicien d'État formé ou bien en formation à l'école d'État. Bon, mais nyemegblẽ na mi o, wa ele mía dome hã de. Alléluia. Nyemagaɖe ya gɔme. Amen. Donc hier, mon frère, moi aussi j'ai été suivre, emboîter le pas. Yewo fia mi, on nous a appris leke woadzidze anyigba, leke woakɔ anyigba, anyigba ka dzi woatsɔ nyi la kple nuawo. Ne mele ƒom zi ɖeka ya la nɔ nya nyawo zi ɖeka zi ɖeka. Miatsa mi va yi srɔ̃e. Magblɔ na mi. Amen. Ga ye metsɔ va yi srɔ̃ lo. Ne me yɔ ga yi ke metsɔ yi sɔa gbadagba. Bon, me va yi srɔ̃e. Ça va être de l'argent pour apprendre quelque chose. Toi, tu es là en train de faire quoi? Tu es chrétien paresseux, c'est-à-dire dedans paresseux, dehors aussi tu n'as rien à faire. Tu viens seulement, fire, fire, fire va faire quoi comme toi-même tu es paresseux? Edzo, edzo, edzo la wo nu ka yi ke wo ŋutɔ enye kuviatɔ, enye kuviatɔ le me, enye kuviatɔ le godo. Fire, edzo ne dze wa dzi, edzo megate dze Pascal dzi o. Dzo ma te dze hunɔ ma dzi. Because mi ɖo to, megbɔna ma ɖe fi ya gɔme, ne mi ɖo to nyui ɖea, ebena ame ya, yemekpɔ ŋɖeke le ŋuti ke la te ŋu wi o. Mi se wogblɔ nya ma ye. Ame ya ŋɖeke mele ŋuti ke la te ŋu wi o. Efia bena ɖe hafi hunɔ la wu o hã, wodzidze na ame. Woakpɔ nane le ŋuti o hafi woate ŋu avlu nu na. Donc dans la scène, le marabout nous dit qu'il n'a rien trouvé de ce pasteur-là qui mérite la mort. Ça veut dire que avant que les malfaiteurs ne puissent nous atteindre, ils cherchent d'abord à voir une faille, à voir un péché. In the drum, we can hear it through the Babalawo, our brother Pascal. He said that he didn't see anything on this man or in this man. So he can stand on that things to kill him or to throw him charm. It means when they are carrying our names to Babalawo place, different place, they will check us first. When they see that you sin against the law, you have sinned somewhere, they will stand on that to throw you things. We must be very careful to not have sins in our midst. Laziness is a sin. La paresse, c'est un péché. Kuvia wɔwɔa vodada nu vɔ̃ ye. Nyateƒe ala dzi. Alléluia, mega le xɔa lo. Alléluia. Il y a plus Alléluia dans la salle. Alléluia. There is no Alléluia in the temple again. Alléluia. Nu ka ne wodi wò fifie, nu ka woakpɔ le ŋuti o? Ele Mawu me vɔ la, décision ko ya prendre, ne ko ya gblẽ na ɖokuiwò nenema dzi lele ma, metrɔ dzi me o. Dasi ma gblɔ na wò be metrɔ dzi me o. Because le Mawu mea, wokpɔna nanewo le Yesu ta, amia ŋku ɖe dzi. Abe mewɔ naneke o. Le Yesu ta. Vɔ ne wò ya bena kɔpu ya nya nye matsɔe o. Ya ame sia ame gblɔ egbe be matsɔe, adzetɔ ye nenye. Ekpɔtɔ la tɔ ame ɖuɖu ye aɖu hã ma nɔ nu me na o. Ame sia ame ne kpɔ nu yi le afi sia. Amen. Alléluia. Si tu es en Jésus, en Christ, et tu prends des décisions, on te dit ne fais pas ceci, ne fais pas ceci. Toi tu dis, moi j'ai pris ma décision, je ne veux pas retourner là-dessus. Tu es un chrétien sans adjectif. Un chrétien sans adjectif. Je ne sais pas comment je peux te qualifier. Tu es plus qu'un sorcier. Il reste seulement manger la chair humaine. Parce que tu ne changes pas. En Jésus, il y a certaines choses, tu vas dire à cause de Jésus. Ça là, je ne devais pas le faire. Mais à cause de Jésus. À cause de Jésus. C'est ça qu'on appelle chrétien. You are a Christian inside a church. And you take a decision. You say that this cup, I cannot put it here. I will never put it there. And they told you that put it there. You said no. And you are strong on your decision. You are not a Christian convert. You are not a Christian. I don't know which word I can use to qualify you. You are more than a witch. Eh? What remain now to do is to begin to eat the flesh of bodies everywhere. Oya, menya ame la va yi no wu dam o. Mɔ ge la va yi la va no fia me kuku. Hallelujah. Amen. Le Mawu me, enyama me le gblɔ hã nunana be nye ŋkɔ ɖe le si. Woyɔna be nu ka? Mawu sosroɖa. Eʋegbe yɔna ɖe me Mawu sosroɖa. Nu ya me ya wɔ nam, nu yi ma wɔ nɛ ya. Vɔ le Yesu ta, woyɔnɛ be Mawu sosroɖa. Esro Mawu ɖa. Ekpɔ Mawu koa, ebe mewɔ naneke. Mana mi gbɔ ɖe zã ɖea. Ce que je suis en train de dire a un don, a un nom en Jésus. C'est-à-dire, à cause de Jésus, je ne peux pas faire ceci. Donc, à cause de Jésus, tu laisses tomber. Because of Jesus Christ, I cannot do that. I cannot do this. So, you can do it if Jesus is not there. But because of Him, you decide to make a decision to not do it. Because of Jesus. It's that way they can qualify you as a Christian. C'est dans ce chemin qu'on peut te qualifier en tant qu'un chrétien. Mɔ ma dzi woate ma yɔ wo be kristotɔ. Mi ame geɖewo mi kpɔna si ame ke me bina dzi alo ame ke nu me vena dɔme na o alo ame ke me nyana nu awu me nyana nu vɔ le Yesu ta leke ma tsɔ wɔ. Mana mi kpɔ ɖe ŋu ɖe. Nane dzɔdzɔ. Ba ne me gblɔ ha yi ke enua dza yi ɖe fi ma ta ma ɖe asi nenema parce que wo ke ko la te va yi kpɔe fa. Bon wotsɔ nya zi ɖe nu nye. D'accord. Bon, ndeke. Enɔ ŋuti nye ya vɔa. Bon, ndeke. Alléluia. Edi akpe na Yesu ɖe ta. Parce que ne mi agblɔ nya ma agba zia. Eya katã la kpe. Parce que nu ya fifia eya katã dza kpe. YouTube ƒe mesa me le wɔ me. So mi na miabu tame le yɔyɔ yawo katã me ɖe. Nu ka wòdze te le wɔ? Nya mae ame gabiam be mabia o. Enya bubu ga le maga de do te koe alo maga ɖe to ke. Nu ka wò hã te le wɔ be yi ƒe dɔ eye Yesu ƒe dɔa nayi ŋgɔ? Nu ka te le wɔ? Te le wɔ ɖe le mia? Kple nunana gbogbo ya yiwo míexlẽ ɖoƒea me tɔ ne mebe mafia nu ku ɖe dza magayi wu nenema lo. Vɔ ɖoƒea me tɔ ya me tsɔa eka wò hã te le wɔ le mi. Ne dzro ava, ne medzro ma va o. Me ka ye le wɔm na? Parmi tout ce que je suis en train de dire, ces dons, ces fruits, ces appels, lequel tu es en train d'exécuter pour le Seigneur, lequel tu fais pour le Seigneur. Tu te dis, si ça te plaît, tu viens. Si ça ne te plaît pas, tu ne viens pas. On n'adore pas le Seigneur comme on veut. On adore le Seigneur comme le Seigneur lui-même il veut. Womesuna bɔ Mawu abe ale míedi o. Wosuna bɔ Mawu abe ale Mawu di ye. Ɖe le subɔe abe ale Mawu dia, ye le zɔ ɖe taɖodzinuwɔawo dzi nenema. Est-ce que tu es en train d'adorer Dieu comme le Seigneur lui-même il veut ou bien comme toi tu veux? Oui, you cannot serve the Lord as you want. You will serve him as he wants you to serve him. Amen. Amen. I will repeat it. I'm saying you cannot serve the Lord as you want, but you must serve him as he wants. Tu ne peux pas adorer le Seigneur comme toi tu veux. Mais tu vas adorer le Seigneur. Tu dois adorer le Seigneur comme lui-même il veut. Mate subo ma wa bale ike ne di o. Bon edo la subo e abale ike ya le ti nene. Ne on ya no ti nu le ma gbɔ. Ya no bia nu ma nu ka wo ya le le na ma. Qu'est-ce que tu fais? Nu ka wɔm ne le? Nu ka wɔm ne le? Nu ya va. Va fia. Va gbɔ. Nu ya ɖevi ya wɔ. E marqué. Ce que le petit là a fait, ça m'a marqué. Je vais le dire devant tout le monde. Ça m'a marqué. What he did. Hey, I don't know the way I can qualify it. Hallelujah. Amen. I don't know. Et moi, ici, wo do anu wo. Ele wɔ dɔ le Lomé. Edzo le fia míabe pianista ya. Pianista international d'apôtre Israël, guitariste. Eda asi dɔ, ebia gbe be yeava wɔ dɔ kple ye nɔviwo ɣleti 3. Ye wòda asi eƒe ɣleti kuku, eda asi eƒe dɔ, ye wòva. Ame nene la te wɔ dɔ ma, migblɔe nam. Ada asi eƒe dɔ be yeava wɔ Mawu ƒe dɔ. Ɣleti 1, 2, 3. Menye wole tu fe da ɖe megbe dome nɛ o lo. Edzo le dɔa gbɔ. Edzo le dɔa gbɔ. Nu yi wowɔ ma, eka si dzinye ŋuti. Je suis en train de dire, voici le frère, notre pianiste, notre guitariste, qui a cessé son travail à Lomé pour venir entretenir le groupe musical, pour venir servir avec son groupe. Il nous a quittés. Il est maintenant à Lomé, en train de servir, en train de travailler là-bas. Il a laissé son salaire. Il a demandé une permission de 3 mois pour venir rendre service à l'église. Combien de personnes peuvent le faire? Toi qui es en train de me regarder là où tu es, n'importe où vous me suivez, combien de personnes? Ce qu'il a fait là m'a marqué. What I'm saying is, how many can do what this man do? He left his job for 3 months to come and serve, to come and worship, to come and equip the choirs in his church. He left his salary, his job for 3 months. That things he did touch my heart. What I can say is, may the Lord of Israel bless you. Ce que je peux dire est que le Dieu d'Israël le bénisse. Et donc son arrivée, c'est son arrivée qui a fait que vous pouvez nous suivre de loin. Vous pouvez nous suivre sur YouTube. C'est lui qui a maîtrisé ça. Vous pouvez nous suivre de près ou de loin. C'est lui qui nous filme. C'est lui qui fait tout. Partout où aussi tu es, que le Seigneur te suscite à le bénir. Alléluia. Voici que Yesu ne pas better. You can clap for him. You can clap the Lord for him. For his life. Alors, oh, papa. Yes. Il a fait un bon boulot. Il va y. Ewɔ dɔ. Ewɔ dɔ. Alléluia. Amen. Ce qu'il a fait là. Il a laissé son salaire. Combien on lui paie là-bas, je ne sais pas. Même si je sais, je ne sais pas tout. Mais il a laissé. Vous venez adorer. Venez s'occuper du groupe musical. Lɔlɔtɔwo, wokplana nu le ame gbɔ ye la. On apprend de quelqu'un. La vie là, hein, il faut apprendre de quelqu'un. Ce que quelqu'un fait de bien, ce que quelqu'un fait de bon, tu peux l'apprendre. Appelez les gars. On dit in this earth, in this world, we learn from somebody. What a good thing somebody can do, you too, you can learn it from him. What I'm doing, as I'm trying, you too, you can try. As he did, you can do it. Mais dans la cas, est-ce que je mens? Mais ne le miatomi. O te tana sia si baba fia fi la baba do gbeda. Fi la gbede katete. Atso le dɔ me ne o kpa gawo eve me gblɔ be la ɖe asi dɔ o. Ne kpa gawo eve na va do gbeda. Mais ne te le va. Bɛ ya dasi le ti kukɔ me tɔ. 3 mois de salaire. Mais ya va subɔ. Lɔlɔtɔ. Parmi ces dons que nous venons de recevoir, parmi ces dons, ces appels, ces fruits du Saint-Esprit, tu l'as reçu au cœur. Mais on est quel Hein? You didn't get one of that fruit, that called that gift. You have one. Work on it. Tu as reçu un. Marche là-dessus. Travaille là-dessus. Là. Amen. Mais parce que nous parlons de l'arrivée de Jésus. Jésus revient, Jésus revient. Oui, Jésus va arriver. Comment tu vas te présenter devant lui? We are talking about the coming of Jesus. Yes, Jesus will come very soon. What do you present in front of him? Nous, mi le gblɔ ɖe Yesu gbɔna, Yesu gbɔna. Nu ka le ya tsɔ va yi ava yi do ɖe Yesu ƒe ŋkume? Asi ƒuƒlu ɖe na ya asi ƒuƒlua. Oh, asi ƒuƒlu ɖe ma ya asi ƒuƒlu. La chanson dit, est-ce que je vais me présenter devant le Seigneur les mains vides? Est-ce que c'est les mains vides que je vais me présenter devant le Seigneur? C'est avec quel don? Avec quoi? The song is saying that it's with empty hand I will present before the Lord. Will I go empty? Which or what I can present before the Lord? I can present to the Lord. Nu ka matsɔ ɖe fia Mawu? Asi ƒuƒlu matsɔ yia? Asi ƒuƒlu. Oh, the Maya asi ƒuƒlu. Oh, asi ƒuƒlu. The Maya asi ƒuƒlu. Oh, asi ƒuƒlu. The Maya asi ƒuƒlu. The Matsɔ asi ƒuƒlu. Oh, aɖo ɖe nye Mawu gbɔ. Asi ƒuƒlu. The Maya asi ƒuƒlu. Oh, asi ƒuƒlu. The Maya asi ƒuƒlu. Oh, asi ƒuƒlu. The Maya asi ƒuƒlu. The Matsɔ asi ƒuƒlu. Oh, nuka matsɔ aɖo ɖe nye Mawu? Nuka matsɔ aɖo ɖe nye Mawu? Nuka ye míatsɔ? Asi ƒuƒlu. Avec quoi tu vas te présenter devant le Seigneur? Nu ka nègatsɔ yi? With what you will present, you will be at the front of the Lord. With what? Nu ka ye natsɔ yi lɔlɔtɔ? Egbe dɔwɔwɔ na Mawua? Egbe subɔsubɔa? Egbe ɖe wɔwɔ? Ate ma wɔ ɖe? Ate ma wɔ ɖe? Ate ma wɔ ɖe lɔlɔtɔ? Tu peux faire quelque chose pour le Seigneur. You can do something. You can do it. André Malo. Yesu ne yra wo. Wezɔ se. Hallelujah. Evi yiwo ɖo na ŋkɔ aƒe dzi, evi nyuiwo nye. Asi ƒuƒlu le atsɔ ya. C'est avec les mêmes vies tu vas te présenter devant le Seigneur. Ou c'est avec quoi? Tu vas te présenter devant le Seigneur avec quoi? Les mains vides. Sans rien présenter. Trɔ fia Mawu. Nu ka la te wɔ na Mawu? Wobe miabe tsɔtsi ale yi ŋgɔ, miabe tsɔtsi ale keke, amewo le va tsɔtsia, ewoe le kplɔ ameawo va. Ame nene kplɔ va le woa dome o. Ame nene ne kplɔ va o. Egbe nene ne te le do na ɖe tsɔtsia ta o. Pastor le na o kpɔɖeŋu vovovovo. Formation sur formation, séminaire sur séminaire, programme sur programme. Qu'est-ce que toi tu fais pour le Seigneur? Toi aussi tu peux faire quelque chose. You too, you can do something. Oh, can I hear amen? I say you too, you can do something. Oh, ha, tema wona na Yesu. C'est le moment gamea nye ya. Ne te décourage pas. Ne t'affaiblis pas. Hey, je ne sais pas quoi dire. Megagbɔdzɔ, megadigbɔ ɖokui o. Ne te minimise pas. Don't deceive yourself. Don't disgrace yourself. You can do it. Tu peux le faire toi aussi. Ate wɔ ɖe na Yesu. Ate ma wɔe. Ne tsɔe ɖe ɖokuiwò dzi ate ma wɔe. Etsɔme dzo le aƒe me gade. Meva le gbɔ va gandre kple nane. Gandre le yi ganyi vɔ eme gbɔ va. Tso ŋdi. Tso ŋdi. J'ai quitté la maison hier à 6 heures. Je revenais 19h en allant. I left home yesterday by 6 o'clock in the morning. I was back. You saw that time I was back. 7 going before I was back. What am I running for? I want to do the little one I can do before the coming of Jesus. Je me force pour faire le minimum possible avant le retour du Seigneur. Mais la gbagba dze be ma wɔ sɔetɔ kekeke yi ma te wɔ hafi Yesu nava. Ne tsɔ micro ya, wobe micro ya, wobe micro ya, mikpɔ ɖeke micro ya lea, be micro ƒona me. Nye tsɔtsa nye me nya o, kɔme evivi agase kako ye. Be micro ƒona me. Eta ye ma te ma se. Vɔ ya le wɔ dɔ. Wɔe se. Ne emɔ megase o. Fɔ ya megadze o. Wɔ yi na te ma wɔ. Mele wɔm na tsɔtsia o. Mele wɔm na Israel. Mele wɔm na Yesu. Keke gbɔna woatsɔ wò dɔwɔwɔwo atso afia na. On va te récompenser par tes œuvres. Alo mi mese mi gblɔ ne le ne wua wò dɔwɔwɔwo. Dɔ kae le wɔ? À la fin, on a l'habitude de dire que tes œuvres t'accompagnent. At the end, we used to say, "Let your words follow you." Which word have you done do for God? Quelles sont les œuvres? Quelles sont ces œuvres-là que tu as pu faire pour le Seigneur? Et kayo djaba gblɔ na wo ya be ne dze yewo me o. Leke me tsɔna ɖeke le mea? Leke me bɔbɔ na woa? Ne enye nyɔnuvi mi se magblɔ nya ya le fia. Ne enye nyɔnuvi eye ne enye ŋutsuvi hã ne me bɔbɔ na o. Ne o nye ŋutsuvi dzagla mate ɖe srɔ̃. Ne enye nyɔnuvi agla dze la ŋutsu ɖeke magogo o be ya ɖe o. Ato nya ya. Amen. Nya yi mele gblɔ eye mele tsɔ nya ya ɖe fi ma. Ne nye agla dze la, you are a proud person. Un rebelle, un têtu. Tu ne peux pas te marier. You cannot marry. You cannot get married if you are a proud person. Ne nye eta ŋutasẽ la, nyɔnuvi se na tame, wogblɔ ba dze, wogblɔ ba ŋutsuwo la nɔ vɔ̃ na wo. Yava trɔ zu John Brie dans le quartier la ƒea me. Ŋutsu ma te gogo o parce que mi sɔ be ke mi va yina wo mele dzesi mia. Mi sɔ be ke mi va yina wo mele kpɔ mia. Na ame ɖe be yeado nu tsi o la be akekele megagbɔgbɔe o. Edɔ. Edɔ. Ŋutsu ma ɖevi ma ɖeka yi mi ma le gogoa. Gbevu ye. Agladzela ye fiafitɔ ye. Mewɔ edɔ ɖeke menya na wɔna ne o. Ne va yi ɖame ma, nu ka miava ɖu? Miava pele. Miava fifi ye. Miava vole. Ame ma le ya gogoa. Ta ne nye agladzela ŋutasẽla, dɔ ɖeke ma wɔtɔ kuviatɔ amade ɖe srɔ̃ o. Ne nye nyɔnuvi ŋutasẽla mebɔbɔna o. Egbewo mebɔbɔna o. Me bɔbɔ na humilité. Ne humilité mele o, mate ɖe srɔ̃ o. Mi se nyui ɖe, nye mele ƒo fi ɖe mi o. Ŋutsu ɖeke madro gakpo gbegblẽ o. Amen. Ale yi mele ƒu du, e diplôme sur diplôme, formation sur formation. Mi va kpɔ nyaga nene le wɔ demande do ɖa ɖa. Mema nye yewoƒe agbaƒuti. Hallelujah. Amen. Un paresseux, tu n'es pas un responsable. Tu n'es pas quelqu'un de responsable. Tu ne peux pas fonder aussi un foyer. Et ça serait difficile pour toi de t'engager parce qu'on a peur de toi que tu viennes détruire la société. Woanɔ vɔ̃ na wo be ne yeava ɖo dɔ me o la gbadzɔa, la gblẽ dɔa. Woanɔ vɔ̃ na wo ne mebɔbɔ na wo. Leke la te ma bɔbɔ o. Kpekpeawo ya mi le zã. Nu yiwo la kpe ɖe ŋuti wɔ ye ya. Comment tu peux t'humilier? Voici les versets que nous avons utilisés. Ce sont ces versets-là, les fruits-là, les dons-là, l'appel du Saint-Esprit-là, qui peut t'aider à t'humilier. If you are a proud man, a têtu person, a person who have a strong head, you cannot get married. They will be afraid for you. If you are a lady or a youth, a boy, they will afraid. They will be afraid that if you enter to that office, you will spoil everything. They cannot marry you because you are not doing anything. I want you to learn something this morning. Those testimony I'm giving to you. Mekae, mekae, kpɔɖa, amewo le fia, wole du fɔ, wole fɔ fɔ. Hey, même mami ŋutɔ ne mami kpɔ occasion fifi yewo be fɔ le yue be yeaɖea, mami la trɔ me papa do gbe ɖe ta nyi. Ne ma yi fi ma ne ma kpe ɖe sɔtsa ŋuti. Esusu be leke mekae mele dzi o. Nu ka ta ame sia ame la tsɔ ŋku da ɖe dzi ɖo? Ezu amegã. Kuviatɔ be nye va yi nɔ funa. Kuviatɔ be nye va nyi président. Aujourd'hui, si on dit même, si président Faure du Togo appelle cette maman maintenant, que eh, maman, tel que je t'ai trouvé surtout dans l'église de l'apôtre Israël, je vais te marier. Maman là va courir vers moi. Bien sûr qu'elle est âgée deux fois plus que Faure. Hein. Elle va dire, maman, papa, prie pour moi parce que le président veut m'épouser. Pourquoi tout le monde, toutes les femmes, toutes les dames, toutes les vieilles, toutes les jeunes filles ont leur yeux sur le président? Parce qu'il travaille. Parce qu'il est en train de faire quelque chose. Il est un responsable. Tout le monde a leur yeux. Si un jeune fait quelque chose, un jeune travaille, un jeune est bien, toutes les jeunes filles, ils font les fesses comme ça, ils font les choses pour que le gars là puisse les voir. On ne va rien voir. On ne va rien voir. Ne ɖekakpui ɖe dze na gbagba, ne ŋutsuvi, mitsɔ ŋku da ɖe miakpɔ nya yi me le gbe. Ne ŋutsuvi ɖe hlɔ̃na wɔna dɔ, mibiɔ David, Thierry, fofoa, tra yi ma ke ɣesi yina gbɔna. Ye nyɔnuvi ɖe gblɔ le adzama le fi ya bena, ame ya ya yi la to mɔ ɖe kpekpe ne magaɖe o tsã, ne glo yi tsã yi la dɔ kpɔ. Parce que tra yi tɔ, tra yi ɣesi. Ame ɖe nye jeune, hlɔ̃na, wɔna dɔ ʋlina ɖe bubu nɔna ame ŋuti. Mesdames, un jeune qui s'efforce, qui lutte, est digne de respect. On lui respecte. If you are a youth and you are trying, I'm saying that if you are a lazy, no person, nobody can marry you. Our president Faure, if Faure promised to mommy now to marry her, you will see, mommy will run to me. Daddy, pray for me. Our president promised me to marry me. But she know that she is older than 2 times than our president. But as is a president, is a responsible person, she would like to marry him because she is working. He's not a lazy person. So if you are a man, a youth, young man, a lazy person, nobody can follow you. But you, if you are doing work, you will see them. They do like this. They will expose their breasts. They would like you to see them. Yes, brothers, brothers. When I'm telling you, you are not hearing me. No, I'm not hearing you. I'm not hearing you. Quand je t'appelle là, tu ne me vois pas. J'ai vu ça dans un film de Jean-Michel Kaka. Il y a un monsieur, une dame plutôt. Jean-Michel. Quand je t'appelle là, tu ne me vois pas. Non, je ne te vois pas. Je ne te vois pas. Je ne peux pas me faire accompagner par une paresseuse. Une scorpionne. Amen. Je ne peux pas me faire accompagner par une scorpion. L'humilité, tu vas trouver ça où? Dans ce passage. Humility, you will get it where? Through this message. The fruit, the corn, the gift of the Spirit of God. You can get it there. Humility. Humble yourself. God will open door in front of you. Humilie-toi. Le Seigneur va ouvrir les portes devant toi. Bɔbɔ ɖokuiwò. Aƒetɔ la ʋu emɔ le ŋgɔ na wò. Amen. Aƒetɔ la ʋu mɔ le ŋgɔ na wò. Fi kae nakpɔe le? Mawu nya ya me. Amen. Aƒetɔ na mese nya ɖe. Mabia wò. Míala ke xlẽ ele Galata me ke vɔ ma xlẽ. Vɔ ne mi xlẽ kpikpi wuienyia yia nyamatsa le me dzibibi dɔmedzoedodo alo. Aƒetɔ le biam bena ɖe ne nyawo dzɔ ɖe nu ka tae gale bi dzi? Alo ne nyawo medzɔ nu ka tae le bi dzi ɖo? Enya be nyawo dzɔ alo? Nu ka dzɔ gale bi dzi ke? Nyawo dzɔ nu ka tae le bi dzi? Akpa velia. Alo ɖewohĩ nyawo medzɔ wò ŋutɔ ènya be nyawo medzɔ vɔ ɖe, nu ka ƒe dzi bim nègale? Nya ma yɔ biam. Mibu nya ma ŋuti kpɔ. Ele Galati-se ka me? Dɔmedzoedodo. Nya ma be gblɔna. Dans Galates chapitre 5, le verset 18 à 21 là, tu vas trouver la colère là-bas. Le Seigneur me parle, me pose cette question. Si tu as raison, pourquoi t'énerves-tu encore? La seconde partie. Si tu n'as pas raison, pourquoi t'énerves-tu? Tu sais que tu as raison, pourquoi tu t'énerves? Otherwise, tu sais que tu n'as pas raison, pourquoi tu t'énerves maintenant? On a parlé de la colère. In Galatians chapter 5, verse 18 to 21, we can see that bad fruit there, anger. You get angry because somebody do something to you. The Lord asked me, if you are right, Mikura, Madolia. Amen. Okay. The Lord asked me to let you know this. If you are right, why are you getting angry? The second one, if you are not right, why are you getting angry? They say, you know that you are right. Why are you getting angry again? Okay, you yourself, you know that you are not right. What you did is bad. Why are you getting angry? He spoke to me about anger. Le Seigneur m'a parlé à propos de la colère. Si tu as raison, pourquoi tu t'énerves encore? Maintenant, peut-être tu n'as pas raison. Tu sais que tu n'as pas raison, non? Pourquoi tu t'énerves? Enya be nyawo dzɔ alo? Nyawo dzɔ le nya ma me ke mi le dɔn alo? Nu ka ti le bi dzi ɖo? Enya velia. Enya be nyawo medzɔ alo? Nyawo medzɔ le nya yi mi le gblɔ o me ɖe. Nu ka ti gale bi dzi ke o? Yesu ɖe wo metsɔe tsɔ fe na o lo. You cannot joke with Jesus Christ o. Tu ne peux pas t'amuser avec le Seigneur. Regarde ce qu'il a dit encore. Tu sais que tu as raison. Pourquoi tu t'énerves? Tu sais que tu n'as pas raison. Pourquoi tu t'énerves? Amen. Enyawo dzɔ alo? Nyawoe dzɔe. Womeɖo la wɔ na wò nenema o. Nu ka tae le vi dzi ɖo? Woɖo la wɔe na wò nenema tutututu ne nànyɔ. Nu ka tae le vi dzi ɖo? Mawu ƒe nyawo. Mele wu nya nu. Amen. Mele wu Mawu nya nu. Hallelujah. Mi ƒo nu le nunanawo ŋuti, yɔyɔ ŋuti, kutsetseawo ŋuti. Nous avions parlé de l'appel, des fruits et des dons. We talk about the call, the fruit and the gifts. So those gifts the Spirit of God carry is for our own good. Tous ces dons, ces fruits, ces appels que le Saint-Esprit renferme, c'est pour notre bien. Nu yiwo katã gbɔgbɔ kɔkɔe, enu yiwo katã yiwo le gbɔgbɔ kɔkɔe mea, na míawo míaƒe nyui. Ne to se nu la na ame ɖea, ne se nya yi Mawu ƒe gbɔgbɔ gblɔ. Si les oreilles d'attendement sont pour quelqu'un, qu'ils attendent ce que le Saint-Esprit a dit. If somebody hear, somebody have an understanding ears, let him hear what the Spirit of God say. Amen. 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 Le Saint-Esprit. Je finis mon message en te disant ceci. Fais le minimum possible pour servir le Seigneur. Wɔ wò ŋutete suetɔ kekeake be nàtsɔ subɔ Mawu. Make sure in the little while you can to serve the Lord is for your good. Pour ton bien. Na wò ŋutɔ wò nyui. May the Lord bless somebody. Que le Seigneur bénisse quelqu'un. Après ça là, mais.